Alfred Gangata amene ali wachiwiri kwa a president muchigawo cha pakati, especially a president okwanapa a president opuma a Peter Mutharika chipani cha DPP apalinsi ndithu apasidwa mphamvu pabwera chikalata chokuti amene iwo pamene angampezepo akuti amunjate amukwidzike dzingwe amange ndithu akalowe mchitokosi. Nkhani zake akuti nkhani zindi za between 2017 komanso 2018 pamene iwowa adachita akuti katangale wina wake opangitsa kuti iwowa apeze ndithu ndalama sindikudziwa kuti kapeze zokhuza ndi business zawo za mataxi za misonkho zonsezo ndithu zalembedwa mu chikalata chimene iwowa chimene awayikira kuti akuti akuafuna. Ndiye pakadali pano zisamanizi zidakalipo ndithu tili ndi Alfred Gangata ya komanso osayiwalira kuti tili ndi a Norman Chisale, ngakhale kuti a Norman Chisale akuti iwowo personally uthengawo sudafike chifukwa akuti sangabwere ku polisi ataona ma social media yayi. Akuyenera kuti uthengawo wapeze iwo kalatayo yapeze iwo kunyumba kwawo kuti amwene tikukufunani ku polisiko nde iwo pamene ku polisiko akaonekere, koma otherwise akuti ndithu iwo kumeneko sapitako. Maso iwo mukuyankha kwawo anayankha kunena kuti yayi nangasi ina polisiwo amandipanga ataki amandipanga ngati chiwembu kufuna kuti panga ambuchi makuti zambirimbiri iwo ngatanani ndi uthenga ngati andifuna ku polisi bwanja osangondipatsa kalatayo, koma pa Shoprite ku Blantyre anandipanganso kuti anabwera ngati ndipanganso chipongwe. Ndiyebe komanso a Norman Chisale omwewo tisayiwale kuti I don't know kuti date chanjani, I think pa 20 I think ndithu mwezi uno ndithu iwowa ndithu ayandira chigamulo cha kuphwanya malamulo, koma iwowa atu malamulo akutinapa akuti anaphwanyawo akuti anaphwanyidwa ndithu muzaka zambuyozo kasindidziwa chikuzokhala chaka chanji kaya chimene iwowa analowa usitikali ndi ndikalekale kwambiri akuti iwowa ndithu anagwisa ntchito certificate ya mwini wake pokalowa ku usitikaliko akulutu. Ndiyebe actually izo siza chilendo yayi ndi milandu imeneyoyo imene nthawi imene akulowa ku usitikali nthawi imeneyo zakaka zingati kaya nga 19 jani kaya imeneyo akuti milandu imene ndithu chigamulo chake chikubwera panopa ndithu kuti awapatse chigamulo a Norman Chisalewo chifukwa kuti anapalamula pamenepo milandu ingapo. Ndiyebe onjeredwa awo ndithu sanati ndithu onjeredwa awo sanati ndithu adakalipo ambirimbiri amene ka time akakaka ndi aonjeza kwambiri anthu akunjatidwa. You see posatengera kuti posatengera mbali kapena kuti kubakira uyu kubakira uyu kubakira uyu, guys, we have to be serious as a country. Ngati kumalawi kuno tikuyenera kukhala serious imene tingakhale nayo ndiyonena kuti tikudziwa kunena kuti ambiri especially anthu andale, no one is clean. I repeat, no one is clean. Anthu andale ambiri onse ali ndi zimilandu zambirimbiri zochuluka kwambiri, right? Timangoyang'anana and pali unsolved cases like thousands unsolved cases, milandu yambiri yochuluka kwambiri imene sinasolvedwe. Andale ambiri ali ndi milandu mthumba mwawo, koma panopa chimene chimachitika nchonena kuti iweyo as long as uli mbali imene ikulamulayo
ndiye kuti umakhala kuti uli safe. Ndiyeno amadza kudikira nthawi ina yake imene iweyo uli nawo against, ukutsutsana nawo, ndi amakupezera tizifukwa tija ndikumakuvutitsa. Why can't we just solve the problems? Macases amene wawa bwanji sitingangosolva like mmene chimakhalira chilungamo, like mmene zimakhalikirira kuti akuluakulu wakuti wapalamula mlandu, wakuti wapalamula mlandu, amene titente solve, wakuti wapalamula mlandu, I mean the same time. You see, koma kunoku tiyindika chasimu kosilira milandu, kosilira zolakwa basi. Munthu uja timazamukoka kumukhwecha pa nthawi imene wasiyana nafe maganizo, pa nthawi imene wasiyana nafe politically, mundali wasiyana nafe, then nthawi imene ndimene timamba kumukoka kwa kuti ayiwe basi iwe uli milandu yakuti. Imagine mlandu wa Norman Chesale umene ankalowa usilikali kale tu, nthawi imene kulibe mafoni. Imagine nthawi imene kulibe mafoni akulowa kumene, nthawi imeneyo mufamu ndizo kuti chadzawalira kuti Norman Chesale analowa ndi fake certificate ku usilikali. Milandu imene inalipo kalekale. Komano once panopa basi tasiyana, tiyeni basi amene timange, tiyeni amene tipita naye ku court. Zinthu tiyeni tisolve nthawi idakalipo. That's it. Nthawi ilipo tiyeni tisolve zinthu zicha. Tisadikire kayeso tifaka milandu kungo. That's why this is iyi ndi reality. Boma likangoti langogwa pa, chipani chimene chimalamula chikangoti changogwa pa, zimene zimachitika onse andale amene ali mmene mumu amathamangira kukalowa chipani chimene chikulamula. Why? Chifukwa chino kuti ifeyo tili ndi mavuto osilira zinthu. Ngati munthuyo ali mbali yathu, ali ku chipani chathu, ndi timasilira mavuto amene acha kuti basi ifeyo at least it's fine. Tikazambana nawo anthu aja mpamete mawaza kuti inu muli ndi milandu yakuti. Nthawi nake Aken Nsonda anatulutsa audio yonena kuti akuluakulu UTM yamakindolo itwete imene ikuchita campaign apapa ndauza president apange fund ACB kuti ayambe kuatola chifukwa anthu ambiri aja amene pajapo ali ndi mabelo mthumba. You see, this is a game that these guys play. Iyi ndi game imene andale amaplayer. Amapalamula bwinobwino ndithu, amadziwa bwinobwino ndithu kuti uyu wakuti ali ndi milandu yakuti. Koma na inu mwakhala nawo ngati muli mukuwasapota ndinu mmakhala kuti muli safe. Chilungamo pali kulibe chilungamo kuno ku Malawi. Chilungamo chimene chilipo nchona kuti amene angatsutsane nafe ifeyo kundaleko amene ndi amene timkokwetsa amene. Mufamu ndizo kuti onse amene ali ku chipani cholamula panopa mufamu ndizo alibe milandu alinayo. Koma the moment anthu amene ajawo atangoti angowukira, the same time azamba kuatulatola. Achinawo digangatawa wachiwiri kwa apita Mutharika amene imagine milandu ya 2017 2018 MCP sanalowe mboma yalowa kale mboma yatha zaka 4 koma still munthu akamfuna akamange pano. Like if I'm alive, it's serious as a country, guys. Like, share, Malawian cameras, right.